Kei te putaputa katoa mai ngā tamariki, nē? Engari kei whea wā tā tamariki, nē? I, rua, toru, whā, rima. Kia tere kuhu mai kei te aha? We're going to battle those girls. Turi, turi, wahanui, kia tere. No, kaua e tono mai kia haere ki te paku aha. Parapara, tō reo. Kei te noho mai a Waipapa nē mo te... Ko wai kei muri? Kia tere pī. Kia tere pī. Kia tere pī, koe te pōtiki kia tere. Koe, kei te tangi a Papa. Tahi. Ka raru koe. Hei āwhea? Haere mai te toru. Te rā nei? Ai, ia Wednesday. Papa! Hea? Ka pai. Ka pai. Ka hai, nō ai te hē. Mm, ka rau i kai. Mate kai au nā. Ka wā koutou kai. Noho ki muri. Ko pako tātua pī, kia tere. Ki te kore ka raru tātou. Hey, he mahi kāinga wā koutou? Karekau. Ka pai, ko tae ki te kāinga, mā waia papa.